Naaiv se Tin Deic Douh da'4 zaang yiem naaiv ga'ndiev, da'6 pin yiem naaiv gu'nguaaic, da'4 zaang yiem naaiv ga'ndiev. Ninh gorngv nzaangc jieqv naaiv ninh gorngv, Kaa^in caux Aa^mben. Da'1 yiemc ninh gorngv, Aa^ndam caux ninh nyei auv, Haawaa, nitv liuz doic, ninh nyei auv ziouc maaih jienv sin aqv. Yungz duqv dauh dorn daaih, ninh ziouc gorngv, Ziouv tengx yie duqv dauh dorn daaih aqv. Ninh ziouc cuotv mbuox heuc Kaa^in. Da'2 yiemc. Nqa'haav ninh aengx yungz Kaa^in nyei youz, Aa^mben, hlo daaih. Ninh yungz ba'gi yungh. Kaa^in aeqv, zoux liangx-ndeic. Da'3 yiemc. Jiex daaih maaih hnoi, Kaa^in dorh deix ninh nyei ndeic zaangc cuotv nyei ga'naaiv zuangx daaih fongc horc bun Ziouv. Da'4 yiemc. Aa^mben dorh deix yiem ninh nyei ba'gi yungh guanh gu'nyuoz nyei daauh toi dorn caux ba'gi yungh nyei hmei daaih fongc horc Ziouv. Buangv hnyouv Aa^mben caux ninh fongc horc nyei ga'naaiv. Da'5 yiemc. Mv baac Kaa^in caux ninh fongc horc nyei ga'naaiv, Tin-Hungh maiv buangv hnyouv aqv. Kaa^in zoux ziouc qiex jiez haic hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei. Da'6 yiemc. Ziouv ziouc gorngv mbuox Kaa^in, Meih zoux haaix nyungc qiex jiez hmien ndongc naaic hmuangx? Da'7 yiemc. Meih zoux duqv horpc nor, yie buangv hnyouv. Meih laaix meih zoux maiv horpc zuiz mbaapv jienv wuov gaengh ndaangc oix gunv jienv meih. Mv baac meih oix zuqc borngz taux hingh. Da'8 yiemc. Kaa^in gorngv mbuox ninh nyei youz, Aa^mben, mbuo mingh wuov jiex ndeic orqc. Mingh taux ndeic, Kaa^in ziouc caa jienv ninh nyei youz daix guangc mi'aqv. Ziouv naaic gaax, Kaa^in, meih nyei youz Aa^mben jiex haaix mi'aqv? Kaa^in dau, Yie maiv hiuv duqv niaa. Yie corc oix zuqc goux yie nyei youz fai? Ziouv aengx gorngv, Meih zoux cuotv haaix nyungc sic? Meih nyei youz nyei nziaamv yiem ndau-ndiev heuc jienv cuotv daaih gox yie. Ih zanc yie houv jienv meih yangh naaiv jiex meih maiv duqv zoux ndeic, weic zuqc meih longc meih nyei buoz bun meih nyei youz nyei nziaamv liouc njiec saamx. Yiem ga'ndiev naaiv gorngv, liouc njiec saamx bieqc ndau, hnangv ndau morngx nzuih naqv nziaamv nor. 12 yiemc. Yiem naaiv mingh meih zoux ndeic nyei ziangh hoc, ndau maiv tengx gaeng-zuangx. Meih oix zuqc zoux njoux huaax mienh youh lungh ndiev. 13 yiemc. Kaa^in aengx gorngv mbuox Ziouv, Meih hnangv naaiv nor dingc yie nyei zuiz se ba'laqc hniev haic. Yie diev maiv duqv. 14 yiemc. Mangc gaax, ih hnoi meih zunc yie biaux guangc jienv naaiv deix ndau mingh, yaac maiv bun yie yiem meih nyei nza'hmien. Yie oix zuqc zoux njoux huaax mienh jiex naaiv jiex wuov youh lungh ndiev, taux haaix mienh buatc yie, ninh mbuo oix daix yie. 15 yiemc. Mv baac Ziouv dau, Maiv duqv lorqc. Haaix dauh daix meih, oix zuqc zorqv siec dauh daix div meih yietc dauh. Ziouv ziouc zoux norm jangx-hoc yiem Kaa^in nyei sin. Haaix dauh buatc ninh ziouc hiuv duqv daix maiv duqv ninh aqv. 16 yiemc. Kaa^in ziouc leih nqoi Ziouv mi'aqv, mingh E^nden Dong Bung maengx, yiem norm deic-bung heuc Nutv. 17 yiemc, nzaangc jieqv naaiv. Kaa^in nyei zeiv-fun. Kaa^in caux ninh nyei auv nitv liuz doic, ninh nyei auv ziouc maaih sin aqv, yungz duqv dauh dorn yaac cuotv mbuox heuc Enokv. Kaa^in cuotv norm zingh daaih cuotv mbuox gan ninh nyei dorn nyei mbuox heuc Enokv. 18 yiemc. Enokv duqv dauh dorn heuc Ilatv. Ilatv zoux Me^hu^yaa^en nyei die. Me^hu^yaa^en zoux Me^hu^saa^en nyei die. Me^tu^saa^en zoux Laamekv nyei die. 19 yiemc. Laamekv longc i dauh auv, maaih dauh heuc Aa^ndaa, maaih dauh heuc Sinlaa. 20. Aa^ndaa yungz duqv Yaa^mbaan. Yaa^mbaan zoux yiem ndopv-liuh yungz saeng-kuv wuov deix mienh nyei ong-taaix ngaeqv. 21. Ninh nyei youz heuc Yubaan. Yubaan zoux patv daanh baah biomv hlauv-ndongh nux wuov deix mienh nyei ong-taaix ngaeqv. 22. Sinlaa yungz duqv Tubaan, Kaa^in. Tubaan, Kaa^in zoux zaangc mienh longc dongh siqv caux hlieqv zoux nyungc-nyungc jaa-sic. Ninh nyei muoc heuc Naa^aa^maa. Faaux ngaanc naaiv oc. Faaux mv bung daaih. Cuotv mv bung daaih. Cuotv naaiv daaih. Cuotv naaiv 23 naaiv. 23, Laamekv mbuox ninh nyei auv, Aa^ndaa caux Silaa, muangx ninh gorngv maah! Laamekv nyei m'sieqv dorn aah! Muangx longx yie nyei waac. Yie daix dauh mienh weic zuqc ninh hoic yie siang haic. Daix dauh mienh lunx mienh weic ninh mborqv yie mun. 24. Se gorngv haaix dauh daix Kaa^in, oix zuqc daix siec dauh div nor. Haaix dauh daix yie, oix zuqc maaih 77 dauh div nzaangc jieqv nyei. Ninh gorngv, Setv caux Enokv. 25. Aa^ndam caux ninh nyei auv nitv liuz doic, ninh nyei auv ziouc yungz duqv dauh dorn daaih. Ninh nyei auv gorngv, Tin-Hungh aengx bun dauh dorn yie div Aa^mben, dongh Kaa^in daix wuov dauh. Ninh ziouc cuotv mbuox heuc Setv. 26. Setv yaac duqv dauh dorn cuotv mbuox heuc Enokv. Wuov dauh dorn, wuov zanc mienh jiez gorn gorngv cuotv Ziouv nyei mbuox zaangc ninh. Laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo haaix dauh doqc nor, haaix dauh eix duqv doqc, gunv mangc gaax yie nuqv jienv norm baav nzaangc yie gorngv dorngc, mv baac yie gorngv i nzunc dongh nqa'haav nzunc zuqc oc. Haaix dauh hoqc se duqv muangx tengx jienv yie chia sẻ jienv mingh oc. Haaix dauh eix duqv hoqc nor, chia sẻ jienv mingh bun ninh mbuo duqv hoqc naaiv mbuo Ging-Sou nyei waac. Naaiv za'gengh longx haic tengx duqv mbuo camv nyei, dongh wuov tengx, dongh wuov kov hoqc jiez gorn sienx daaih fai mv gaengh haih nzaangc wuov deix fai yaac tengx duqv nyei. Laengz zingh oc. Tin-Hungh ceix fuqv.